Por Estéreo Amor 104.9, somos el altar de los aires. Estamos contentos y emocionados de finalmente este proyecto que se ha trabajado con mucho cariño durante todo el 2024, finalmente está aquí. El Slime Factory llegó a Mall Galerías en el tercer nivel y es un espacio diseñado para nuestros niños que puedan venir a explorar su creatividad. Es un espacio lleno de colores estimulantes. El Slime Factory está diseñada para la diversión infantil. Tiene una piscina de pelotas que es totalmente esponjada para la seguridad de nuestros pequeños. También tenemos un lab de slime donde ellos van a poder crear con su propio kit todos los ingredientes mezclados para lograr el slime a su gusto, a su creatividad, de la mano de slime hosts que van a estar listas para asistirles. También, bueno, hay una venta de snacks. Y esto es un espacio que va a estar constantemente en remodelación, así que los invitamos a estar pendientes de nuestras redes sociales para que puedan descubrir las remodelaciones, los nuevos juegos, los nuevos colores, la nueva distribución que vamos a estar trayendo. El Slime Pass individual tiene un costo de $350, pero existen paquetes para parejas, para grupos de 5, mamás que necesiten realizar sus playdates con sus pequeños, y también tenemos los paquetes para celebración infantil. Así que todo esto en nuestra página, en nuestras páginas de redes sociales y en nuestro stand físico de Slime Factory, que está abierto desde las 11 de la mañana hasta las 7 de la noche, de lunes a domingo. Por Estéreo Amor 104.9, somos el altar de los aires.